Malawi Brief. Omvera, ndi nthawi ya Nkhanga Zaona pa Limpopo FM ndipo amene akutipasira ndi Comrade Ntanyiwa. Takhalani pomwepo. Zimazakuonekatu kuti amene munapikisana nawo, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party, anali atatsogola kotero kuti sangapezekenso. Ndiye zimaonetsa kuti amene apambane ndi iwowa. Pa Limpopo FM, omvera athu konse kumene muli, muli ndine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Nalonjeza kuti ndibweranso chigawo china, ndabwera chonse. Ngati ena amaona kuti amene uja basi mwazinamiza, ndabwera, ndatulukiranso. Chimene ndikufuna ine ndi dziko la Malawi kuti likhale lolozeka ndi chala, ndipo aliyense amene ali m'Malawimo, aliyense, osauka, olemera, osaona, oona, onenepa, ochepa thupi, aliyense, kandi maalubino, alinjoye dziko la Malawi. Wachipani china china chilichonse alinjoye dziko la Malawilo. Tili pano kumenyera ufulu umenewu, ndipo sitisiya, ndiponso sititopa, ndipo sititopanso kuzuzula kunjaku. Kunjaku Amalawi aliyense akungoyankhula nkhani ya SONA, akungoyankhula nkhani ya SONA kunjako aliyense. Nde wina akuti, "Munamva amayi Jessie Kabwila?" Ino tazisiyani, umayankhula zinthu zosemphana ndi zimene ziko likuganizira. Munthu wanzeru sungamayankhule zimene zija. Ndipo ine ndimadabwa kunena kuti mayi Jessie Kabwila, Peter Mutharika anakulakwirani chani? Kapena mwina mwana wake mmodzi anakukanani chibwezi? Tazikhalani ndi manyazi. Upublicity secretary umenewu ukukuonesani ti uchitsiru wanu. Ngati inu simukudziwa, upublicity secretary wanuwo, mayi Jessie Kabwila, ukukuonesani uchitsiru, chifukwa zimene mmakamba nthawi zonse zimakhala zosemphana ndi dziko. Ndi awiri atatu okha ku chipaniko amene mwina amavomerezana nanu, chifukwanso nawo uchitsiru wawo ndiofanana ndi wanuwo. Tasiyeni Amalawi aone zabwino zimene Peter Mutharika wakonzera. Miyezi 5 itu, tikuti miyezi 5, anthu atu amadya chitedze, anthu amadya maudzu kuZomba uko. Lero mupite kuZomba, mukafunse kuti kuno mukudya udzu, akuwuzani kuti pano tikudya sima. Mupite kuMachinga, akakuwuzani kuti asiya kudya kuchitedze, akudya sima yeniyeni. Mupite ku Nsanje, mukamve kumeneko, akuwuzani kunena kuti yayi, zinthu zili bwino. Utsogoleri mwini wake ndi amene amasankha. Tidikire tisankhidwe kukhala mtsogoleri, koma osati tipange maupo. Nde SONA ya zulo, SONA ya zulo yakoma kuti tiyankhule zambiri mu SONA imeneyi, ndiyoti tilakwisa. Mtsogoleri wa dziko wayikamba SONA, si soda amene anali mu nthawi ya MCP, zoyankhula zosemphana ndi zimene zili pa ground. President woyamba ndi omaliza kuanamiza Amalawi, Lazarus Chakwera. Masiku 2 3 apitawo pa Limpopo FM tinanena nkhani yokhuzana ndi matraki ku Mchinji, kunena kuti amathawisa chimanga, ndipo tinaona Norman Chisale atapita kumene kucha ndipo anakachitira umboni, anakagwira matraki. Ndipo lero Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ma officers awiri amene anagwira ntchito yotamandika kugwira matraki achimanga akuthawisidwa kupita ku dziko lija la Zambia, ma officers amenewa asamusidwa. Chimene asamusira ndichonena kuti anagwira matrakiwa, ndipo amene wapanga izi ndi Assistant Superintendent Brown Chewe, ndi amene wapanga chothekera ndi kuwasamusa anthuwa, apitisa ku Phalombe. Nkhani ndiyonena kuti aini ake amatraki anatenga ndrama ndikukapasa a Brown Chewe. Ndimafuna ndipemphe Norman Chisale, mmene munachitira, tazifufuzani. Amukhito, Aluhanga, tazifufuzani. Anyamata anagwira ntchito, timayembekeza mwina promotion, lero akukasamusidwa kumalo kucha. Kodi ndiye kuti anthu akaba asamagwidwe? Anthu akaba asamagwidwe? Anthu akamapanga zosokoneza asamagwidwe? Ndati a Norman Chisale, Amukhito komanso Aluhanga, tatifunsirani ku Mchinji chimene chasamusiridwa anthu amenewa, unless ngati ku Area 30 nkhani yotulusa chimanga ija azikuluakulu ena imakhuzaso, ndi tikhale ku Area 30 ko kuti tifufuzenso kuti ngati alipo wamkulu wina ku Area 30 amene ikumkhuza nkhani ya ku Mchinji, tibwera tizaluze dziko kunena kuti ku Area 30 akuti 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 analandira ndalama kuti anthuwo achosedwe, inali move. Choncho apolisi ku Mchinji asamusidwa chifukwa chogwira ntchito yotamandika. Apurezidentinso muziziwe zimenezo. Mwenye anasowa, mwenye anasowa, Amalawi ali kakasi. Kodi mwenye ali kuti? Kodi mwenye zakhala bwanji? Boma la Malawi, apolisi angoti kakasi. Tikufuna tikuwuzeni Aluhanga, Amkhito, Achisale, mwenye ucha ucha azichitidwa kidnap. Tikufuna mutifunsire a Samukawale komanso amene anali president wakale wa dziko lino, Asamukawale komanso amene anali a president amene angochoka posachedwa, osati amayi Joyce Banda, osati abakiri Muluzi, chifukwa a president akale alipo ambiri, koma mutifunsire awa amene anachosedwa ndi mavoti 3 million. Ndipo anyamata amene anakachita kidnap anali anyamata azikwanje. Ndi tifuna tikupempheni Amukhito, tikufuna tikupempheni a Norman Chisale, mutigwirire mwana wa Monlo Makina, ndi amene anganene kumene amusunga mwenye ameneyi, chifukwa anali mmodzi mwa anthu amene anapita kukapanga kidnap mwenyeyo. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Uthenga womveka, uthenga womveka bwinobwino upite ku bungwe lija limene likutchedwa la HRDC. Zomwe munapanga 2020 musayembekezere kunena kuti panonso zingatheke. Panopa Amalawi anakalaluka, panopa Amalawi masitayilo anu onse anaziwa, ndipo bungwe lanu limaziwika ndi kuyimirira chipani chija cha MCP. Nthawi yonse imene Amalawi amavutika munali kuti? Amalawi amadya chitetse, Amalawi amadya udzu, Amalawi amadya nyika, zinthu zimakwera pafupifupi tsiku ndi tsiku. Lero kukwera chinthu, mawa kukwera chinthu, tsiku lina kukwera chinthu. HRDC Sinabwere ndikuyima poyera ndikumuuza, ndikuluza boma la MCP kunena kuti katundu chifukwa chani akukwerakwera. Lero chadza ndiyani? Mmamonerera Peter Mutharika. Ulendo uno sizichitika. We are going to protect Peter Mutharika ndi boma lake la DPP. Pamene tikulizuzula boma la DPP lo, tikhalanso tikuteteza ndi cholinga chonoti Amalawi aone zabwino zimene Peter Mutharika wakonzera, Peter Mutharika zimene akufuna kulichitira dziko la Malawi. Pamene akuchita retire, mbiri yake ikhale yabwino. Anali ndi Chilima, anasiyana naye bwinobwino Chilima. Inu munali ndi Chilima, Chilima ali kuti? Anthu amakhalidwe oyipa. Ndipo ndikufuna ndiyankhule pano, dziko la Malawi, anthu a Malawi alibenso mtima wofuna chipani cha MCP kuti chizalamulirenso. Mukungozichedwesa Amalawi eti. Mukumfuna Lazarus Chakwera, akunamiza anatu kunena kuti ati abwererenso 2030. Nde Amalawi kumene mulinoko, mukuafuna Chakwera kuti azakhalenso president wa dziko? Miyezi 5, itaonani zimene wapanga Peter Mutharika. Zaka 5 zimene analowa aChakwera, atipangira chani ife Amalawi? Choncho a HRDC mukuyeneka mpole moto. Amalawi akungokuyang'anani, akakutoperani muzaona ngati malodza. Amalawi, dziko la Malawi likusowekera mapemphero apadera. Mapemphero amene achitika posachedwa opempherera mvulacha akufunika achitike ndi cholinga chonoti judiciary yathu ilunge. Tiwapempherere. Judiciary yathu ikufunika kuti ipemphereredwe, chifukwa zimene zikuchitika ku judiciary si zimene zikanayenereka kuzichitika. Ndipo zikudabwisa kwambiri kunena kuti kodi judiciary yathu yalowa satanic? Judiciary yathu yalowa satanic. Mu nthawi ya a Richard Banda, judiciary yathu inali ya independent, inali yoyimira, yoziyimira payokha. Ndipo anthu amene amagwira ntchito ku judiciary mu nyengo imeneyi anali a discipline. Sindikudziwa chifukwa chonoti Bakili Muluzi anali munthu wa discipline. Sindikudziwa chifukwa noti late Bingu Mutharika anali wa discipline. Mu nthawi ya a Richard Banda, mmene anali ku judiciary, china chilichonse chimayenda. Sitimamva zakatangale zimene zikuchitika lero, kumamva kuti ajaji akuti, ajaji akuti awapota, ati wapona kita andani akupanga za ukatangale. Zimene zoti kunalibe. Lero chadza ndiyani? Amalawi, ndizomvetsa chisoni kunena kuti mu nthawi imene tili ya anzikamanda, gulu la Nyirenda, judiciary yathu yavunda. Mafunso nkumati, tsoka labwera ndi president tinali naye wapitayi? Tsoka labwera ndi president amene tinali nayeyi? Amalawi, taonani zomwe zimene zachitika ku judiciary. Apolisi anagwira achinyamata MCP amakaba mawaya a copper ku State House. Ndipo atagwira anthu aja, anapita nawo mpaka kukafika ku court ku Area 3. Anyamata anavomera kuti aba. Anyamata anavomera kuti aba, koma kumeneko oweruza mulandu abotha, atulusa, akuti anthu wasanabe. Aini ake avomera kuti taba. Oweruza mulandu akuti pitani, mulibe mulandu. Zikuyenda bwino? Kufufuza pasipa, mabwana MCP anabwera apa, sabota 5 million kuti achite nliliza anyamatawo. Judiciary, mukutipangisa manyazi, mukutipangisa manyazi ku judiciary. Katangale wakula. Amalawi, mukuganiza kuti tipange nayo bwanji judiciary popanda Popanda ife nzika, judiciary sikhalako. Popanda ife nzika, judiciary sikhalako. Lero judiciary ija ikutizunza ife nzika. Kuti itumikire moyenerera zikukanika. Amalawi, tipange nayo bwanji judiciary iyi? Mene ndikupita ku mapeto a program yanga, ndimafuna ndiyankhulenso ndi achipani chija cha DPP. Nanga si chipani chimene anthu mtima wawo uli pamene popo? Ndiye pakufunika kuti tizichiongolera, taauze zeruzo ali nazo zoyendesera boma, koma taauze kuti akuyeneka kukhala osamalisa. Ku chipani cha DPP, siyani ndale zothana nokhanokha. Mukamva kunena kuti kufoira ndi kumene mukupangako, kufoira ndi kumene mukupangako nokhanokha. Mmayenda limodzi kumamenya nkhondo yonena kuti mutenge dziko. Dziko lija mwalitenga nonse limodzi, leronso mufunanso muzikokanakokana. Siyana kukakanakokana. Ngati mwina simmadziwa, Amalawi sakufunanso chipani cha MCP chitazabwereranso mboma. Ndezili ndinu mphamvu zimene muli nazo za ulamuliro kuti muzibwezeresenso m'manja mwa anthu ena, chifukwa mwina kuzabadwa collusion ya zipani zina, azasogolere ndi anthu ena, MCP ndikukhala mkatikatimo. Mwina zimenezozo zizapangisa kunena kuti azasogolere. Ndiye ndimafuna ndikupempheni ku DPP, siyani kukokanakokana, lemekezani vice president wanu. Uthenga wapadera ndimafuna upite kwa nonse amene muli ndi chikhumbo chofuna kuti muzapikisane nawo 2030. Nthawi yake sino, mwayambira patali. Tatipangirani ife Amalawi zimene tikufuna. Mukagwira ntchito bwinobwino kutsogoloko, muzaona zimene Amalawi azachite. Uthenga waulere, uthenga wabwino ndikuti Amalawi MCP sakuifunanso. Olo mutapita ku Lilongwe, akuwuzani kunena kuti panopa zinthu mmene zilili, mupite ku msikako, mupite ku Tsoka Marketeko, akuwuzani katundu watsika mitengo. Mabelo amene anthu amagula, ansapato, azovala, zatsika mtengo chifukwa cha ulamuliro uli bwino. Nde musabwerese kukokanakokana kuti anthu aganize maganizo ena. Mtima wa Malawi uli pa chipani cha DPP mu nthawi ino, koma mukapanga zolakwika, Amalawi tu paja samachidwa kuntuluka munthu. Uthengawu waulere nonse ku chipani cha DPP. Amalawi akufuna mutapitiriranso 2030. Ndesikhalire ndinu mukonze zokokanakokanazi. Tamusiyani uyuyu mayi Jane Ansah, tayenda naye ine ndi vice president. Asiyeni a Enoch Chihana athandizane ndi a Peter Mutharika. A Peter Mutharika, agwiriseni anthu antchito, musaope. Chimene tikufuna Malawi ndi chitukuko. Tikufuna ife ndi chitukuko. A Peter Mutharika, ndimafuna ndikupaseni assignment iyi. Ngati ndikotheka, mutifufuzire, pali nduna ina yakatenga ndalama ku Reserve Bank ndikukagula magalimoto ku Toyota Malawi ndikukasiya ku Country Wide. Amene mukuiziwa Country Wide mundichitira umboni, inafika paja pa low, koma lerolo kuti muione Country Wide ili ndi magalimoto, mukhoza kudabwa kuti iye wa Country Wide mzaka zonse zapita zachakwerazi analephera bwanji kufika pamenepo. Akumugwirisa ntchito, akumugwirisira ntchito mwini wake wa car hire imeneyi, amene ndi Mr Mulombwa, koma magalimoto yagula ndi nduna ina ku DPP. Ndiye ndikufuna ndikupempheni a Peter Mutharika, mundisakire. Ineyo ndikuperekanso assignment kwa inu a Peter Mutharika kunena kuti ine ndimpeza munthuyi, chifukwa kafukufuku wanga ndampeza. Dzina ndalipeza, koma ndifuna ndichite confirm kunena kuti ndiyomweyi nduna ina yakatenga ndalama ku Reserve Bank, yakagula yakagula magalimoto ku Toyota Malawi ndikukasiya ku Country Wide. Ndikateranso pa tisiyane pomwepa.